Oke, kita akan mengganti oli. Olinya MPX 2 dan oli GARDA. Shock 12. Selatip biar oli tidak rembas. Oke, setelah itu kita akan mengganti oli GARDA dengan shock 12.
bautnya bisa dipasangi selotip biar enggak merambas atau lem. Oke, sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di subscribe, like, komen.